Kgotso, ke France Mabitsela ke ngwana tswang ka Kudu Sport mo latile merola ba gala ke tlo le botsa ka ditlhare tse dingwe mo pele ga ka. Setlhare sa mathomo ke mopola ke pheko lo reng re ka gona lo la batho ka yona ba lo reng ba tshwenyiwa ka gae o gona e tsantsa mo tsheding e lo reng ke ya motse mo lo reng wa thega motse o ilolwa re ilo epolla gona go le thata ka mo metseng pheko ya re thusa re tlhagantse tse dingwe gore ka gae ba roba le boroko bana ba dilo ka moka ganya itshume ka mo gae lantere itshume ka mo gae go ba ga botse batho ba ntse ba tshwenya ke ditokoloshi ha ele mo re tshwere pheko e thata batho ba ka se go ba e bitsa re ke ali ka sepedi re bitsa re ke maroba di bogale pheko e ya fodisha pheko re tlhagantsha tse dingwe di tsentsha ka mogare ga pizza e lwang le dibabo e lwang le dijeso dilo ka moka re tlhagantse pheko re tlhagantse le tse ding tsa botsona re tlhagantse le bovuka bopoya lefatshe re ka di bala ke tse dintšhi thata tse lo reng ka mogae ka mo ga ditlou tsa baro ka batho ba fola re ba tsholela pizza e malapa a fetoga ka gae wa ga ba bose mono ke pizza engwe ke boletseng ka yona gape ke pizza o lo reng ke phate ya dipizza tse re tlhakantshang ka tsona dipizza tse di thata tsa go fodisa malapa tsa o lo reng ka gae go ba le mfuthumalo bana ba tsoga ba phasa dikolong dilo ka moga di a ba go botse batswadi ba rena ba kera mebereko ganya ka mogae bakeng sa re re apetse pizza e re a leboga batswadi ba ka mo lephaka pheko e thata pheko wa botate mogolo mo diphekong ka moka pheko ke morati wa mo pelong yaka pheko e tsena mo ditlhareng ka moka e emisa ditlhare tse ya dikuka ya di fa matla batho ba tla ba fola pheko e ke pheko e thata ke ra gore re berekisa mo diphekong tse dintšhi thata e thusa dipheko tsa rra go dikuka go di fa matla pheko ya bofelelo ke pheko e le yona ke pheko lo reng e kuka ditlhare tsa rona ka moka e di fa matla e dira gore pheko tsa rona tse tsotlhe re tshela pheko e ka mogare ka bosetlhare se ka mara pheko tse tsotlhe tse re di berekisang ke ra gore ka mokgo ke tlo lo botsang ka dipheko tse ka gona pheko tse di a bereka le a bona bana ba gešo ba epile mo dipheko ke tse dintšhi e tlang ka gae ka Jerusalema letle le kry-e bophelo malapa le nabe ga botse bana ba phela a phuthologe tse di le tshwenyang ka mogae re di tlose ka mogae go be le bophelo re ratela fela bophelo ke ka mokgo ke re kgotsong dumelang ka moka nna lebitso la ka ke nna Rosina ke kana re ya nyokong baba o re kgopetse gore re epe ditlhare tše ka bantše 40 jwale nna Rosina ke kana ke di epile ditlhare tše 40 then ke tlile go le botša ka ga tšona se ke morula morula o bereka go hlatswa madi gore mmele wa motho o be ga botse o tsena ka gare ga pitša okay and se ke hlonya gantši e bereka for sebabo gantši re berekiša mo baneng ge bana ba tshwenyega gantši le gona o kana e tsentšha ka mogare ga ditlhare tša meleko kapa ditlhare tša mahlatse and then another one ke fera e le go fera e bereka go tloša meleko ya lafa e tloša meleko wa hlapa kore e fefera mathata a batho a tla ba tlileng ka ona another one ke mohlatswa le yone ya hlatswa maybe ga go na le tšhilafalo wa šomiša yona then wa hlapa ka yona ke gore e tshwana le ge re re ya gatolla ke phakiša setlhare se sa phakiša se bereka gore ditlhare tša gago ka moka tšeo di šomišitše ka ba ke ditlhare tša go hlapa go tlhare tša mmereko ditlhare tšang kore ntho e tlabeng e leng gore wa e berekiša e dira gore ditlhare tšeo di di phakiše di ye ko tlabeng wena o di romela gona
awa ke a leboga thokozane ke nna Matome Sekgobela mo ke tshwere dithare tse re tlo ba re thuša batho ka tsona wa ke tshwere dithare se ke tshwere motho mthunzi se bereka o thapa ke mo reng o kgona go kry-a dilaki ona wa khumana le batho o kgona go tsamaya mo bona wena le seriti ba o se šomisitše o thapa se ke tšhidi ya mondau o e šomisa ka o e koma mo o e komane o kgona gore even o ena le sejeso ka mompene se tsamaye sejeso so beng le sona ka yo taba o se šitše se le soft ka mo ke tshwere lephakama ke sethare se yoreng o se šomisa mo dithareng di a kgona gore di thakane le sona di tšwele pele ka mmereko bane o taba o file sethare se o taba o se šomisa maata ka lephakama le ke le tshwereng mo ke tshwere tšhidi e ke tshwerene ke tšhidi e yorene ke a motse e re tsamaya re tla re thusa batho thekga metse ke yona e ke šomisang o ba ke thakantšhitše le dithare ka moka kore o ba ke šomisa dithare tšaka ke di gika ke di gata mola di salela mathathana a tšona ke a tšea ka yo a fiša gobane ke a fiša ke tlo feleletša ke a seta mola ya ba raba soft kgona gore re šome ka metseng ka sona ka mo ke sethare ke se le se bona ke sethare se gore ke morula wa kgona go dira pitša ka sona o ka direla le banna pitša ka sona gore ne ka kgona ba kolomaka mo dinokene even ba kwa bothoko fo ka khumana ba nyaka thobalano ba kgona go khumana ka bathatswa ba botse thokozane wa eme mo ke yena o ini hunadi wa ga matentši mo ke itlile go le tsebiša ka ditlhare tše e leng gore baba wa rena o rile re diepe 40 packet pele re ya nyokong ke tšona tše di tletšeng mo ke ditlhare tša rena ka moka ane ke tlo le botša maina tšona ditlhare tše ke tlo thoma ka sekgwe ke mopola gantši o bereka mo ditlhareng tša dipitša ga kudu pitša ya basadi ba e leng gore ba na le tlaišego mo mading pitša ya bona re ka e eda ka mopola le tše dingwe tša ditlhare tše e leng gore tlabe re na le tšona ra nokela mopola okgwe then banwa ba fola malwetši ka mokhwe ke swere moopatladi ke moopatladi o tlhakana le dipheko tše dingwe tša go lweša magadima ka nako tša dipula re tšea moopatladi re kopanya le dipheko ra thibela magadima ka gare ga motse ka mo ke tshwere tshengwa ke setlhare se segolo setlhare sa go alafa maoto e se tlhakane le dipheko tše dingwe re a tlhakantšha ra thoba maoto a fola ke ra maoto a bohloko ka mo gare ga tshengwa ra kopanya le ditlhare batho ba fola maoto ka mo ke tshwere setlhare se ba re ke mathuba difala setlhare sa o tsena ka gareng ga pitša se se kopanyang le tše dingwe tša dipitša tša go tshwana le bo morula tše ntši ra tlhakantšha ka mo ra dira pitša la nwa la fola ka mo re tshwere fera ka mo ke fera gantši e šoma dilo tše ntši mantše dingwe a di hlalosege mara le meleko se a phema fera le go kgopha ya kgopha le motse ya foka fera ga e kopane le tše dingwe tša ditlhare ke a leboga Thobela o ba ke marumo tswa lefaseng la Pankoko ke thosa ka Mamoremi ba ba rena ntate Moremi o rile re epe tsona ditlhare 40 bucket ke tsona tse re di epileng mo ditletseng mo sa mathomo se ke se epileng ke stimamollo re se berekiša o tsena mo ara dipitsa re se berekiša le o thoba motho
and then re kgona go se kika lo skika re efe motho a kome a na le a utlwa o fisha ka marateng or e motho a swele re kgona mo tshatsha ka sona masole mo teng sa bola yo mollo le mo yena ka mo ke tshwerele setlhare se ba reng ke letha ke setlhare sa matlhatsi ra skika re se tlhakantsha le ditlhare tse dingwe ra tlhapiša motho matlhatsi ya kgone buleya la yo nyaka mebereko ra tlhapiša ka tsona ditlhakane le dipheko tse dingwe ra kgone go kry-a mmereko ka mo ke tshwere lephakama ke lephakama re le berekiša ra lekika re le mixa le ditlhare tse dingwe le kgone go phamisa ditlhare tse tle be re mixitse le tsona ke lephakama la ntwa le ka mara ditlhare tsa go thekgametse ra le tsentšha ka wa ka kera se sengwe se sona ba re ke pharaobe le yona ra e tsentšha ka mara pitsa ra irela motho setlhare sa gore ya kgone o nwa kolomake madi and then le motho a tshwere ke sefola ra tseya yona pharaobe ra e mixa le dipheko tse dingwe ra alafa sefola se se mo tshwereng ra bo apate ra tshwara se sengwe apata se sona ba re ke mpendulo ra e berekisa ka e le leina la yona le tetlhalosa ra e mixa le ditlhare tse dingwe ora o kgone o berekile motho o kgone o kry-a dikarabo tsa gago e sale ka teng thank you thobela nna ke nna Magolo Molonpha Salome baba o re gopetse gore re epe dipakete tse 40 so re di epile ke ile le tlhalosetsa ka ditlhare tse ile gore re kgone go di epa se ke setlhare se re se bitsang Leutlwane sona se bereka mabapi le magadima re ikopanya le dipheko tse dingwe gore madima a skebe a tsena ka motseng ka busha wa ba le nngwe gabedi ke ba reng ke thutse le yona e bereka ka goreng madima a ska tsena ka motseng le yona re tlhakantšhitše le dipheko tše dingwe ebile gape e bereka le ge motho a tshwere ke modikolo re kgona go mo apeela yona then a kgona go ba petere mabapi le modikologo then ga ba le pheko e nngwe ke ye yona ke morarollo pheko ye ge motho a šetse a na le mathata re kgona go tšea pheko tše dingwe ra tlhakantšha le morarollo goreng mathata a gae a kgone go rarolleya ke morarollo ra buša ka ba le pheko e nngwe pheko ya bophelo e le go pheko ya pogo ya lefase pheko ye ke pitša ye kgolo ye e le goreng re apeela motho ya tlhatswa madi motho a phela gabotse le ge motho a ena le mathata ka mo mpeng re kgona mo apeela ona motho a feleletša a fodile a phetse gabotse ka buša ka ba le pheko ye ke tshengwa ke pheko ye kgolo ye e le goreng re e šomiša kudu mo maotong le a bona matšatši a batho ba tshwenya ke maoto re e šomiša mo maotong re e tlhakantšhitše le pheko tše dingwe motho a kgona go fola ka yona tshengwa ye e kopane le pheko tše dingwe ka buša ka ba le pheko ye nngwe ba re ke moduba pheko ye ke pheko ye kgolo ye e le goreng ge motho a tshwenya ke seješo goba ge motho a e ba le bothata ka mo mpeng re kgona go e tšea ra e kika goba ra e apeya ra fa motho yo e le gore o tshwenya ke ka teng goba ra mo diela pheko ya go koma motho a ba gabotse a fola and then ka ba le pheko e nngwe pheko ka ba le pheko e nngwe pheko ya matlhatsi ye re bitšago goreng ke letha pheko ye re ikopanya le dipheko tše dingwe goreng re buše matlhatsi a motho a be le matlhatsi a be le tšwele pele ke ka ge sa tlhalositše ka ditlhare tše di le mo faseng ya tsona ke tsona setlhare sa madi re se bitšiwa poo ya lefase re senkisantšha le tšešitše ke ditlhalositše ke tša go fodiša madi ra ba le monoko le ona puo ke tša go alafa madi ra di kopantšha ka moka ra dira
ja re apela motho a fola e nngwe le yona ke pharagobe le yona ra e tšea ra ikika ra e mixa ra alafa ka yona. Thobela ke nna Meke Mothapo ke ka moga Moremi re jere re dipakete tše 14 ga bona re a nyoko go jalo ane ye ke tshwere mo ke le phakama le bereka for mahlatse and then le tsena re kgone go tsena mo luti ka mo gore le kgone go fiša mahlatse ka mogare ga dipheko ka mokana ga tsona. ene ngwe ke tshwere mo ke thutse e bereka for magadimo go thibela magadimo ka mogare. ene ke magatollo o bereka for maoto ga o tshwenya ka maoto o se go bethile ke difolo tse ka moka and then o kgone a tolola motho ka ona maoto gore a fole maoto a boela a be right. ene ke maroba di bogale e kgone go bereka ka mo pitšeng for dijeso dilo tse ka mogana tsona tse di re di go tshwere mo mmeleng. ke motšhitšane le yona o bereka for bitša and then o bereka for le go kapa o thuša dilo ka mogana ga tsona mo mmeleng. ke a le dumediša setšhaba ka moka wa bolelang mo ke ngaka Mabogwane go tswa lefatsheng la Keremo. Ke tlile mo go tla go tlatsetša bomagolo ka dipakete tše ba dintšha mo tša dihlare. Dipakete tše ga se kgatelelo ba gagešo ke taba ya gore mang le mang o feta mo ba swanetše go te introduce ka mokgwa go bontšha gore ke mangaka o sa etla ye nngwe gape sa etla le ya ditaola ka mokana ga yona mo re no bele bohlatsi jwa go bontšha gore ke dingaka re diša dingaka nyoko ga re tetaote ebile ka mokana ga bona beng ba pakete tše ka moka gore gore ke ba ba loketšeng go ka ya nyokong a ke re ra kwana ya go ya pele gape tše dingwe gape le sa tlo di hwetša gape ka legogwana go sa le legogwana re bolela ka taba tša ditaola re sa tlo ba iša ditaoleng ba sa tlo phekola ba phekola mangaka ba phekola batho ka moka ba batlebeng ba tletše mola lefatsheng le la ga Matlala ba tlile go ba bona ge ba ija dinyoko. So mo ke tsela ya go bontšha gore ke dingaka ba swere dihlare tše different ge le di bona di le seo ga di swane ke hlare tše different ka gare ga tsona go le tša mahlatse go le tša meleko go le tše e leng gore ke tša go promota batho meberekong go le tše e leng gore ke tša go fodiša malwetši a mathata a itseng a go fapafapana. Ya nna ka leina ke nna Crime Mabogwane go tswa lefatsheng la Keremo. ke France Mabitsela ke ngwana tswang ka Kudu Sport mo latile merwala ba gala ke tlo le botsa ka ditlhare tse di mo pele ga ka. Setlhare sa mathomo ke mopola ke pheko lo reng re ka kgona go lwela batho ka yona ba lo reng ba tshwenyiwa ka gae o kgona e tsantsha mo tšhiding e o lo reng ke ya motse mo lo reng wa thega motse o ile olwa re ilo epolla gona go le thata ka mo metseng pheko ya re thuša re tlhagantshitse tse dingwe gore ka gae ba roba le boroko bana ba dilo ka moka ganya e tshume ka mo gae lantere e tshume ka mo gae go ba ga botse batho ba ntši ba tshwenya ke ditokološi ga e le mo re tshwere pheko e thata batho ba ka sekgwa ba e bitsa gore ke ale ka sepedi re bitsa gore ke maroba di bogale pheko e ya fodiša pheko e re tlhagantsha tse dingwe ga di tsentsha ka mogare ga pitsa e lwang le dibabo e lwang le dijeso dilo ka moka re tlhagantse pheko e re tlhagantse le tse dingwe tsa bo tsona re tlhagantse le bovuka bopoya lefatshe re ka di bala ke tse dintšhi thata tse o le goreng ka mogae ka mo ga ditlou tša baroka batho ba fola re ba tsholela pitsa e malapa a fetoga ka gae wa ga ba bose. Mono ke pitsa engwe ke boletseng ka yona gape ke pitsa o le goreng ke phate ya dipitsa tse re tlhakantshang ka tsona dipitsa tse di thata tsa go fodisa malapa tsa o le goreng ka gae go ba le mfuthumalo bana ba tsoga ba phasa dikolong dilo ka moga di a ba go botse batswadi ba rena ba kry-a mebereko ganya ya ganya ka mogae bakeng sa re re apetse pitsa e re a leboga batswadi baka ka mo lephakama pheko e thata pheko wa botate mogolo mo diphekong ka moka pheko ke morati wa mo pelong yaka pheko e tsena mo ditlhareng ka moka e emisa ditlhare tse ya dikuka ya di fa maatla batho ba tla ba fola pheko ke pheko e thata
ke ra gore re e berekisa mo diphekong tse dintšhi thata e thusa dipheko tsa rona go di kuka go di fa maatla